Kocak lalat, eh. Hah? Nah, encak ini halal digoco. Nah. Nah. Ndak kau ni. Ah, malu. Ngapo kau tu? Pak Wo, cak senang nian. Hah? Ai. Cak berbeza. Iya, berbeza. Wah, Upin Ipin. Iya. Wah. Kita jingok, iye, mati deh. Ada apakah gerangan dua lalat datang kemari? Dua lalat. Karena aku adalah. Kami bukan dua lalat. Kau sini. Wah. Lalat kelewatan ini tadi. Kami bukan dua lalat. Iya. Jadi kalian apa? Dua serigala. Jangan. Oh, serigala itu. Iya, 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 jangan, jangan, jangan. Abang di mana? Jangan. Ndak boleh. Ndak boleh cak itu. Iya. Iya. Ya, Dek, iya, bismillah, Dek, lah, iya. Jangan, Pak Wo. Kalian adalah dua lalat bagi saya karena saya adalah sekuntum bunga yang merekah di tengah-tengah. Bunga apakah dirimu? Bunga bangke. Kau cak ada pendendam itu, CS. Ada dikit. Dikit, eh? Iya. Ngutang dulu kami, eh. Nah, itulah kebacaan kamu. Noh, pegawai baru kamu. Iya. Perkenalkan. Perkenalkan, nama dia adalah Rosalinda Ayamor. Dia dak ada nama gimmick. Yamor. Oh, Rosalinda Ayamor. Makin terus dia ngomong. Kamu tahu dak dia? Karena nama dia Rosalinda Ayamor, setiap datang ke warung, mak ini dia datang. Ayam. Lihat apa? Coba. Coba. Cak mano kau datang ke warung? Cuk. Iya. Iya. Ambek sapu bedebu. Iya, sini dulu. Itu contoh gempa susulan. Oh. Jadi getarannya dikit ya. Oh, dikit. Iya, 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 iya. Aku ya antara-antara dua, eh. Antara geli yang nak ngatoi tadi, dak? Iya. Siapa namanya, sayang? Nadila. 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 Iya, dak apa-apa hidup, iya. Iya. Nadila kelas berapa? Kelas 10. 10. Kau kelas 10 berapa? Banyak ni yang kelas 10. Kelas 1. Oh, kita sebangku, sebangku. Eh, sebangku. Sebangku, yo. Dia, aku mangku dia. Anak kamu. Iya. Anak kamu. Dodol anak sini, mantap-mantap. Iya, iya, sini. Diam. Diam. Apa lagi belajar matematika kau? Tulis, tulis, tulis. Ah, janganlah, Mak. Ya sudah. Nabila, ada cowok kau dak di sini? Ah. Ai, dak katek. Ada. Ada, ada. Ada, ada, ada. Yang mana? Yang mana? Yang mana? Dak. Eh, dak. Oh, ini. Wow. Ini tadi Maria Mercedes, iya. Rosalinda Ayamor, iya. Ini Gestapo. Wah. Wah. Coba enjok mic-nya, sayang. Iya. Siapa namanya? Eh, biasa bae, jangan cak Rosalinda kau. Iya, pecak nak kalau. Ah, mic lagi untuk kau. Namanya Bagis. Namanya siapa? Bagis. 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 Bagus. Bagis. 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 Jangan marah. Itu mamaknyo tipe nak ngenjuk namo bagus. Iya. Bagis. Terlupa, iya, terlewat. Tepecit I, Mak. Iya. Keyboard otomatis itu. Iya, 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 iya. Kau becewek ane? Untung dia. Iya, iya, iya. Untung dia typo-nyo tu Bagis. Heeh. Tepeci bogis nah makanan kau. Iya. Bu, idak becewek ane idak? Idak. Idak. Aku lah. Jangan nak marah, iya. Ah, kaki. Oke. Ya sudahlah, macam itu Bagis, iya, ya. Iya, Gis, duduk dulu, Bagis, ya. Iya, Gis. Iya, ya, sudah, sudah, Gis. Sana. Sudah. Iya. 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 Oh, iya. Iya. Duduklah lagi, sayang, iya. Jualan bener-bener, ya. Iya. Iya. Pokoknya setiap uwong nak mayar, kau pakai kecelurit. Iya. Oh, jangan. Tapi, apa maknanya, Nyes? Aku nyingok pegawai kamu ni ngantuk jingok nah matonyo tidur. Tidak, memang saya. Oh, tidak. Tidak, tidak. Memang, memang, memang matonyo, matonyo. Iya, iya. Oh, iya. Uji, uji Bagis. Mik taruh mano? Iyo. Pecak-pecak nak nyambak itu, eh. Iyo. Mencak bakwan dingin, eh. Iyo. Ngapo jad- Taruh mano? Ngapo jadi kau tu, Pak Wo, cak senang nian? Iyo. Aku. Apakah gerangan? Iyo. Ngapo? Wow. Ngapo? Teng, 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 teng. Teng, teng. Ha, zoom ke lah nian, Kak. Jerawat-jerawatnyo tu zoom ke galo. Oi, kau ini pecak yang, wah. Idak, eh, pecak-pecak yang di kertas karton di dinding parak rumah kami tu, nah, dicari maling baskom. Ini mencak ini, triplek yang dimakan rayap ini. Ha, cak inilah bentuknyo. Robek, eh? Iya. Jangan tu lah diterajang-terajang roboh. Oh ya, apakah tujuan kalian datang kemari? Biasanya kamu datang ni kan cuma nak berutang. Ini cak senang nian itu. Belum tentu berutang galak ngebon ke itu ya, Kak? Iya, caro kami. Iya. Kami dak becaro. Nah. Ngapo jadi Pak Wo kamu tu, Pak Wo? Aku ingin seorang kapiten. Oh, bukan. Oh, bukan. Aku seorang kapiten. Baik, baik. Aku seorang kapiten. Iya, bergaya. Kanji. Oh, iya. Aku nih ingin mendedikasikan diri untuk kampung kito ini. Ngapo? Antar ke bae langsung. Woi, pacak bejalan. Oh, iya, iya. Coba. Bukan. Kan yang dihagakan ini. Oh, dio, oh, dio, oh, dio. Uji aku, aku. Yang dihagakan itu. Bukan, eh. Wah. Dak galak. Dak tahu. Yang itu, yang salah, salah. Bentar ya, aku mau kasih handphone dulu. Iya, iya. Halo, bentar sayang. Nah, itulah keno itu udah itu. Gatal awak lah anak tigo. Cak mano jadi Pak Wo? Aku nak melok pemilihan ketua RT. Wow, apo kau ni sebenarnyo? Siapo no? Kapan nah? Lah cocok kan aku jadi calon apo? Calon RT. Wah, calon, men kau calon RT, mah, men dio calon bini aku, kek. Iya. Idak, itu yang belakang sekali. Oh, itu Bagis. Jangan cak itu, salah, salah jingok. Jangan, jangan, jangan. Dak boleh, dak boleh, dak boleh. Ada orang kan Bagis. Iya. Nah, Kak Mik. Dak terbayang aku. Idak, idak, idak. Duduk di panggung sini. Hah. Nah, Kak Mik. Ya. Idak, salah, salah lihat be. Salah. Minus, lah rabun, lah rabun, iyo. Bagus, bagus. Jadi kau tu nak jadi RT? No, duko. No, no, luko. Nah. Idak. Caro nyari duit. Ye. Hah? Jadi kau tu nak jadi RT? Ye. Luko. Mak mano nak jadi RT, luko dikit be itu kau. Iyo, kau harus ado tigo kepacakan apan jadi RT ni. Satu. Iyo. Satu, pinter ngomong. Pinter ngomong. Duo. Duo, pinter mudi ke. Nah, tigo, ngomong pinter. Ketigo, pinter ngait. Nah, segalonyo pacak dikait. Iyo. Iyo. Itu. Nah, ini, ngait. Nah. Tapi, Pak RT, apo calon Pak RT tu harus nyiapke apo dio yang kau siapke, Pak Wo? Jangan nyiapke apo dio yang kau siapke. Iyo, kapan kau ni? Segalo lah aku siapke galo. Apo? Dari mental, mentil. Segalo lah aku siapke. Wah, apo jangan sampai keno mental health bae. Wah. Cuman aku lah aku siapke. Apo dio tu? Nyampak hurufnyo. Wah, orang beli lah tu. Ah, apo dio ini? Ini puisi. Oh, puisi. Mano kamera? Nyok, kamera be dak galak nyorot kau. Bukan apo, kalu tejilat di hidung. Puisi. Si. Si, si. Karya. Ya, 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 ya. Aku dewek. Eh, sebutke namo kau. Aku. Kau. Dewek. Dewek. Yang berjudul. Dul, dul, dul. Jangan kau daldul, daldul. Oh, iya, ini mic echo dia tu. Oh, iya. Echo. Nah, ini kak mic. Kami ni sound, sound, sound. Bagus kau. Yang berjudul. Iya. Dul, dul, dul. Paku dalam Botol. Apa dio judul kau ni? Dak berkompeten nian, eh, iyo. Uji kamu nak, uji kamu nak, ada filosofinyo, Wan. Uji kamu nak echo. Apa tu, echo? Kau kamu nak galak melok Paku dalam Botol. Betul, betul. Mulai, eh? Mulai, mulai. Jangan dibaca. Oh, iya. Awak baru pacak A bae. Eh, dia lah pacak B sekarang. Iya, iya. Coba. Lah nak begigi, Kak. Lah begigi, Kak. Lah nak runtuhnyo bae. Itulah runtuh, mana yang ada runtuh? Aku. Kau. Hai. Kau nak bepuisi, puisi bae, jangan kau kipaske. Iya. Bo. Oh. Apa ini? Oh. Pak Wo. Dia ngangkat tangan tadi, bulu ketek yang kejingaan. Kita nyarai Uum itu, dia cek-cek ini dia. Tinggi lagi, Abum. Dah, dah sudah lagi. Dah, dah sudah lagi. Iyo. Iyo, kapan sudah ya puisi ni? Balik galo wong. Berjanji. Sehidup semati. Iyo. Oh, bukan. Cak dengan bini. Jika terpilih nanti. Cakep. Bukan pantun. Hai. Aku akan membangunkan. Wah. Dang tedok. Jalan. Wow. Setiap pagi. Wow. Ngapa cak itu? Hah? Ngapa cak itu? Bangun di jalan. Eh, bangun. Apa dia cak itu kan? Lalu. Lalu. Setiap hari Minggu, aku akan mengajak wargaku untuk bergotong royong. Wah. Bagus ini, bawa bergotong royong. Membersihkan. Membersihkan. Tempat tidurku. Kau ni membersihkan tempat tidur kau. Penyungkan, berarti penyungkan. Iyo, nak dipelek model main ni, papas main ni. Iyo. Untuk apa jadi RT? Dan menyuruh wargaku. Oh, nyuruh, dikit-dikit nyuruh. Yo, nyuruh. Abang marak nyuruh minta duit. Iyo. Untuk mengecat pagar rumah. Oh, iyo, dengan lemak ke diri dewek. Walaupun sudah centang dua biru, namun tak jua dibalas. Wah. Jangan ya, Dek, ya. Oh. Jadi persiapan kau, Pak Wo? Itu manusia dak acak ngerti puisi dia tu apa dia sebenarnya. Oh, jadi apa pula dia ni? Jadi persiapan Pak Wo ni sudah puisi? Puisi. Sudah. Puisi. Ai, puisi dak pacak dimakan, Iyo, Pak Wo. Puisi apa itu? Iyo. Iyo. Tekad aku ni lah bulat. Iyo, kau betekad bulat, iyo. Warga krempeng galo. Dek, ngapo, Dek? Dak lagi kami makan nasi, makan puisi main hari. Iyo. Semangat aku lah membara. Wah. Lah panas nian pecak kopi ni. Wah, wah. Nak minta. Eh, ini nak jadi Pak RT. Ngutang. Jadi RT cak itu. Ngebon. Mandak dikit. Mahap eh, milih kau. Jadi RT cak itu, no. Kopi bebinta. Nah. Lah membara nian panas pecak kopi ni semangat aku. Ya, Nabila nah, lah ngenggam tangan. Goconyo kau. Pecah palak kau ni. Sakit gocoannyo. Tak tangan aja. Aku masih ada bekas gocoan sini. Woi, cap lapan jari. Iyo. Cak ini dia ngoco. Ngoco apa paham dia, dia paham dia. Ah! Jadi cak mano selain puisi ni, apa lagi persiapan kau ni? Iyo, persiapan kau ni apo? Hah? Aku dak galak milih kau. Iyo, kami dak galak milih kau. Men nak milih kau harus ado. Oh, ado. Apo? Apo? Man. Wah, apo dio ya itu? Maksud aku cak ini ni, duit, Pak Wo. Wah, duit. Iyo. Katik. Mak mano aku dak galak milih kau men cak itu. Wah, kau, kito ini, Teng, eh. Kalu nak milih pemimpin, iyo, eh, kunjuk tahu. Iya. Ha. Jangan karno ado sogokannyo. Tapi karno? Amplopnyo. Samo, samo bae berarti. Dak boleh, pokoknyo. Kito ni harus berkompetisi dengan cara sehat. Nah, murni bae segalo gawe ni. Nah. Iyo. Jadi kau. Ampo hamise curano. Intinyo, Pak Wo, kalu dak katik ininyo, dak galak aku pilih kau. Memanglah cantik kota Palembang. Bagus. Palembang punyo batik warnonyo merah. Bagus. Kenali Bik Jum cantik yang mirip artis Korea. Oi, penonton! Jalan-jalan meli pita. Bagus. Meli pita, jangan lupa mampir ke rumah Ria. Bagus. Kenalkan, ini wanita paling cantik jelita. Mohon berikan tepuk tangan yang meriah. Di hutan banyak kero. Agak dulu. Di hutan banyak kero. Kau nunjuk yang mano? Iyo. Bukan, bukan. Apa yang di belakang tadi? Bukan. Bukan, bukan. Pantun. Oh, pantun, pantun. Di hutan banyak kero. Kero di hutan makan serikayo. Ini Bik Jum kayo rayo, ini wong saro. Bukan sempayo, sembarang sempayo. Bagus. Sempayo ambek di rumah Maman. Bagus. Bukan betino kayo sembarang betino kayo, betino kayo ini idaman Mamang Bram. Ecak-ecak be kakak, iyo. Jalan-jalan. Eh, jadilah, habis pantun bae ini. Ah, iyo. Apakah gerangan Anda? Ah, cek. Iya. Cek. Cek. Ai, penyakitan ini caknyo ini. Cek, one, cek. Sudah berwi pocok belum? Oh, berwi pocok. Iyo, iyo, iyo. Sudah, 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 sudah berwi pocok. Cek. Cek. Dak kado pulo sepanjang jalan lah nak becak cek. Iya. Mak Nyenyes. Ada apa, Kisanak? Weh, berat kan mas aku? Wah. Wong kayo. Wong kayo. Kalau wong kayo make suping. Oh iya. Wong gila. Ini wong kayo, tapi model baru caro make ininyo, dicak ini kena. Ayo, ayo, coba, coba. Coba, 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 coba. Iya. Eh, kau mencak-mencak ini nian, mencak ado cak-cak mak mano mak tu. Wah. Hati-hati dengan kalung. Kalung agak termasuk hidung ini. Edong. Jangan muter sup masuk. Nah, pergi ke rumah sakit laju. Edong lah kecil, eh. Iya. Kalau ada makanan di meja. Drang, drang. Ah, tentunya kamu berutang. Iya. Cek. Oi, apo? Caknyo bekas gigi kamu galo di sini. Apan sudah ngejek malik ke? Nah, kamu minta kagek, iyo gigi dio galo. Iyo. Cek. Oi, apo? Sayang. Iya. Sayang aku. Iya. Jalan-jalan beli kawat, Kakak. Bagus. Beli kawat, ado budak nyampak tekapar. Bagus. Kakak, raso ati sudah luat, silahkan ditampar. Cek. Oi, ngapo dah tadi dah? Yo. Aku nak nyalon, Cek. Nak, mohak, mohak, mohak. Oh, mohak. Ai, dak usahlah banyak kutu. Banyak kutu, iya. Bukan. Caknyo koyak, cak ini. Nyangkut. Iya. Aku nak nyalon jadi ketua TR. Hah? TR? Oh, RT. Uji aku ketua apa, LRT itu dia bayar prit. Nah, apan lewat kan zoom. Nah, iya. Aku nak ngebuktike, Cek, bahwasanya perempuan itu bisa jadi pemimpin. Aja dulu, ulang, ulang. Ulang, eh, ulang, eh, ulang, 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 ulang. Kau ngomong pemimpin tadi dah, eh? Ayo, satu. Aku mau buktikan, Cek, bahwasanya perempuan bisa jadi pemimpin. Agek dulu. Nah. Aku kebawaan sewet aku dewek. Iyo. Wah, jadi, kau, Cek, menjadi pemimpin. Sudikah engkau membantuku? Gusti Dalem, Gusti Prabu. Oh, bukan, eh, bukan. Iyo. Jadi kau nak jadi pemimpin, jadi Bu RT kau. Bu RT. Iyo, Bu RT. Bu RT. Aku jadi Bu RT. Kalau aku lah jadi Bu RT. Aku jadi apo? Kau jadi perete. Perete. Iya. Perete itu apo? Perete. Pete. Pete. Ah, tahu gak mangan pete kau, eh? Wajar lah bedengas sampai ke sini, Cek. Iya. Adek hawo kau mabet, Dek. Iya. Program kerja kau apo? Oh. Tadi omongi. Apo dio? Dak katek. Apo dio program kerja kau? Program kau akan membikin apa? Program kerja aku, aku bakal membangun menghubungkan antara hulu dan hilir. Wow. Antara hulu dan hilir itu terbentanglah sungai yang begitu panjang. Nah, mak mano kau ngobongkenyo? Aku akan membangun, belum ada jembatan, Cek, di Kota Palembang ini. Aku akan bangunkan jembatan yang bernama Ampera. Hebat dak? Iya, Ampera, eh. Heeh. Terus aku bakal membangun hutan. No. Punti kayu. Galak ke punti kayu kau, eh? Agek dulu. Ampera, punti kayu. Punti kayu. Terus aku bakal memperpanjang Sungai Musi. Pacak dak kau langsung tembus ke Arab? Mangko kagek berenang bae, men nak pergi haji. Nah, gitu ngebut. Iya. Iya, ngebut. Bukan. Terus? Kau tadi ngomong Ampera. Apa lagi? Punti kayu. Punti kayu. Gelora, Gelora, Gelora Sriwijaya untuk main olahraga. Kau ni bukan, aku nak nanyo, kau ni tinggal di mano? Perasaan tiap minggu gitu, eh, lewat, eh. Iyo. Ye, kau nak tahu dak, Ampera tu dah ngado, lah ado. Punti kayu lah ado. Kau nak bangun yang lain. Bangun lagi. Musi sebelahnyo. Sebelahnyo. Amperi. Amperi. Ah. Sebelahnyo lagi Ampera. Ai, kacau. Jadi dia ada kawan, Cek. Sudahlah. Punti kayu, punti semen, punti. Pontianak. Pontianak. Ah. Ai, kalau ni, itu tu dak boleh. Itu tu lah sudah ado. Itu tu adalah aset wisata dan kebudayaan yang ada di Sumatera Selatan. Ampera itu kurang lebih anak tanggonyo ado 440 anak tanggo. Apan kito lewat samping. Iya. Dah, eh? Nah, itu, nak naik itu. Mak samo bapaknyo siapo, Cek? Sian nian, Cek, 400 telantar anaknyo, Cek. Agek kuingatke dulu, eh. Iyo, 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 iyo. Anak-anak siapo-siapo itu dak? Iyo. Nah, jadi Bik Jum, apan kau nak bikin, ye, setuo-setuo, bentuk-bentuk yang baru itu harus jangan nyamo. Mangko kau tu agak lain. Jadi kau tu, Cek? Bikin menara yang tergantung di pucuk langit. Mak mano caronyo? Wah, bagus, bagus. Iyo, menara tergantung di pucuknya langit. Aku bikin jalan tol di bawah Sungai Musi. Oh, lantak kau. Iyo. Cak mano, Cek? Eh, dak apo-apo, cuma siapo nak ngeruknyo itu. Iyo. Suruh Pak Wo. Belum lah tekeruk, nyawo lah putus. Digigit ikan piranha. Ajinyo. Pak Wo tu dibelepeknyo, "Ah, kelot," ajinyo. Tapi, Cek, aku ni sebenarnyo bersusah hati. Kenapa? Harusnyo kan seorang pemimpin tu memiliki bakat, minat. Oh, caknyo banyak bakat kau, apan ku jingok pagi tadi. Bebentuk-bentuk peta tu. Oh, bukan. Oh, iya. Sudikah Cek Tiara mengajarkanku bernyanyi? Oke. Kita harus ini ya, harus menunjukkan ke ini, kebolehan kita, dak? Bukan kearifan lokal. Iya, bukan, bukan, kan. Coba kau pakai mic. Pakai mic. Tolong D minor. Ajar dulu, Cek. Cek, cek. Cak, ini ngambek temponyo di mano? Stop, stop, stop. Stop dulu, nak belajar ini nih. Iyo, kakak, laju-laju bae. Laju-laju bae. Sayang. Iya. Ikan hiu melayang-layang. Asik. I love you, sayang. Ikan hiu badannyo keling. I love you, darling. Iya. Sekarang kau ke tengah, ya. Ngembek suaro dari kuto. Kejauhan. Kejauhan, ya sudah. Ya, ya, ngembek suaro. Ayo. Iya. Kaki, kaki, cak mano kaki? Kaki, kaki sebelah cak ini, mangko cak Krisdayanti. Oh, cak ini. Ini ke belakang dikit. Nah, nah, ya. Lah cocok kerjanya. Cak ini, nah, ini gaya artis, asal mana tahu. Gaya artis. Nah. Nah. Iya, main ini gaya artis. Nah, ini agak gaya artis sampai stroke. Ini agak dipengkorke memang harus. Nah. Ye? Cen. Ye? Kalu nadanyo itu harus dari ang. Ang. Ang, ya. Ang. Ang, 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 ang. Nah, itu kalu pacak cak itu kau pacak nyanyi kagek. Ye? Nah, ayo. Tuh, dua, tiga. Ang, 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 ang. Ayo coba, ayo itu je lah. Kalu kau lah pacak cak itu kau pintar nyanyi je lah. Bengek kita nak cak ini. Oh, itu sebelah. Itu suara dalam namanya. Ya, kayak suara dalam itu kayak. Iya, suara dalam. Bae, Cek, suara dalam. Perut kau bunyi. Ya. Ma, ma. Nah, cak itu je. Coba lah. Angap. Angap. Coba. Pilih. Pilih. Lah. Lah. Aku. Aku. Jadi. Jadi. Pendamping. Pendamping. Ah, jangan. Jangan ada jadi pendamping aku. Ulang, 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 kau ulang. Jangan neman-neman. Aku ingat, aku ingat. Kaki sikok di depan. Sikok di belakang. Iya. Tangan mengot. Mengot. Ya. Rainyo ngak sombong, sombong. Ah, rainyo ngak. Iyo, penyanyi tu harus sombong. Ha. Eh, kan nyanyi. Ayo, coba lah. Ang, ang, ang. Ah. Pilih. Pilih. Lah. Wah. Aku. Aku. Aja. Aja. Belum kan? Krisdayanti. Setiap kali ku melihatmu. Krisdayanti, Krisdayanti. Mencari pacar yang tak tentu. Oh, hari ini apa ku coba? Atau beranikan diri ayang-ayang mencoba ungkapkan perasaan yang ada di hati. Tangannya di atas. Pilihlah aku jadi pacarmu yang pasti setia menemanimu. Jangan kau salah pilih yang lain. Yang lain belum tentu setia. Bareng jadi pilihlah aku. Kau yakin lah, apan kau? Babet nian bae dak apo-apo, babet. Habis, habis. Habis ni galak-galak naik ke darah ni dak? Iyo. Naik ke darah ni. Iyo. Bukan. Kau kalu nak mulai tepele dak, eh? Kau cak tadi. Nyanyi cak tadi. Cak ini? Yo, cak ini. Han, han, han. Nah, kau menang kau. Percayolah. Cak anjing. Tenang, Cek. Kalau aku sudah terpilih, Cek, warung cak ini. Pohon, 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 pohon. Cek, pohon, pohon. Oh, batang, batang, batang. Batang, batang, batang. Saatnya pindah dulu pohon ini. Ini bukan pohon, tetmon. Iya. Tembok Cina. Cek, kalau aku terpilih, warung cek ini bakal ku gebak ke, bakal ku bikin tujuh tingkat ke bawah. Nah, kau. Tujuh. Ai, antu banyu yang belanjo. Tenang bae, Cek. Mak Nyenyet sejenyo. Ado boges dak ajenyo. Pokoknyo ado lah, Cek, untuk Cek, eh. Pokoknyo yang penting. Ai. Aku jadi cak lemak ni tu kan. Pokoknyo. Diem-diem be, Cek. Pokoknyo ini agek bagi keluarga, eh. Oh, bagi keluarga. Kosong. Oh, singit, singit. Dak boleh. Sikok lagi. Ih, nah, kau ni mak mano? Itu sikok lagi harusnya kan duo. Untuk ayah. Oh, ayah. Kamera. Bisa. Terima. Oh, slow motion. Slow motion. Amplop. Isinyo duit. Duit bukan ini. Apa utang kau? Tahu nian dio ni men ganteng-ganteng yang kosong. Nyari balak kau dengan aku, Tante Jum. Iya. Retinyo mato duit ta. Kamu orang-orang kamu, ah? Kamu orang-orangan? Iya. Iya, iya, orang. Saya di sini si gembala sapi, ya. Punya sapi banyak. Oh, kule, ule, ule. Saya orang kaya, orang miskin, orang kismin. Saya bukan orang kismin. Saya orang gila. Iya. Ini orang semua pintar, ya. Ya. Nanti saya kirim satu-satu pakai paket, ya. Pilih, pilih paket karung atau kardus. Wah, jeleknya. Alangkah senang kamu ni, Wak Gerot. Wah. Kamu juga galak ku kirim. Iya, kapan? Ke ini, jalur perang. Saya orang kaya, ini bawa uang. Katek-katek. Isinyo duit galo, nian lah. Katek-katek. Kalo duit wong kayo idak bebunyi. Ya. Kalo wong kayo, wong miskin bunyi encring, encring, encring. Ah. Itu kosong berarti. Ini duit modal aku nak jadi ketua RT. Aku sudah sukses merantau ke Jepang. Nah. Jual pempek di sano. Nah. Jual pempek di Jepang dio. Dan di sini aku nak buka usaha. Iyo, kena, pindang iwak salmon. Iyo. Iyo. Iyo, basing-basing kamu lah. Terus buat lagi kagek brengke sushi. Sushi, sushi. Sushi mamak aku, itu mamak kawan aku. Sushi masak makanan Jepang, kito brengkes. Oh. Apo dio rasonyo? Iyo. Brengkes sushi tu. Yo, kalu banyak tempoyak itu lemak lagi. Bukan kamu Jepang di sebelah manonyo? Nah, aku di seberang ulu satu. Bukan Jepang itu, Tebati itu. Kalu kamu dak percayo aku banyak duit, kutunjuk ke kamu. Tunjuk ke, tunjuk ke. Nah. Ha. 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 Yo, ini, tolong. Surat. Surat. Cekcok. Cekcok. Bangkrut. Duit 1 M, 2 L, 3 XL. Apo dio kendak kamu ni? 4 1 M, 2 XL, 3 XL ni. Ukuran baju. 1 M, 2 L, 3 XL. Bukan wong kayo dio ni. Totalnya 250, Kakak, ya. Mantan penjualan, ya? Iya, silakan check out di bawah, ya. Ya, duit galo ini. Iyo. Terus aku bawa jugo sini. Banyak bawaan dio ni. Iyo. Wajar telat dio tadi dak ikut briefing ni. Bemodal nian. Iyo. Jingokan sih. Dak balik aku. Apo itu? Apo itu? Ini untuk nempel ini. Wah, ya sudah. Apo dio nak tahu? Ini untuk menutup mulut-mulut kalian. Allah. Ini lakban. Pacak dak nutup usia dio? Hah? Nutup usia dio. Jangan dulu. Oh, jangan, eh. Aku masih. Bukan kau ngapo bawa ini? Hah? Aku di sini nak nyalon RT. Kalu pacak tigo-tigonyo ku caloni galo. Ngapo mak itu? Ngapo cak itu? RT, RW, ketua rumah tangga jugo. Ha. Ya, RT tu ketua rumah tangga lah. RT tu. Kepala rumah tangga maksud aku. Aku sliding. Kepala rumah tangga, RT, RW, ambek galo-galo. Pacak lagi tu. Kendak-kendak kamu lah, nak cak mano? Iyo. Ayo. Iyo. Ah, kamu belum pernah kena sliding, eh? Iyo. Aduh. Jangan lincah gino, dengkul tu lah luko. Iyo. Nah. Ah, kalu kamu melawan aku, dak usah lah, kagek kamu stres. Ah, bener itu, masuk akal sih. Oh. Pak Wo. Lemaklah kau mundur be. Iyo, kareno lawan kau tu gerot. Pak Wo, aku lah nelpon wong kemano-mano ini. Di belakang bukit, eh. Bukan, itu bukan bukit. Apa tu? Itu adalah drum. Dak usah kamu nak maju-maju, eh. Lebih baik kamu mundur-mundur bae. Dak pacak, Wak Gerot, aku lah ngumpulke suaro nah. Mano? Ini bukan suaro, hawo kau kumpul. Ini. Tuh, suaro. Coba dibuka dulu. Buka, buka. Nah. Wah, bener. Tolong pilih saya, pilih saya, pilih saya. Nah, itu kalau versi Wak Gerot, versi aku lain lagi. Oh. Nyanyi. Ah, suara. Oi. Nah. Nah, ini, ini. Nah, kan makan olokan kan? Ayo, keluarke, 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 keluar. Suara, suara, suara. Iya. Muntah. Muntah itu. Muntah. Bukan ini. Muntah, muntah. Iya. Ayo kita balap. Yeay. Oke, peserta nomor 3. Iya, peserta nomor 3. Iya, peserta nomor 3. Iya, nomor 2, nomor 1. Iya, di belakang nomor 4. Iya. Inilah dia peserta dari TK Kuncup Tak Mekar. Iya. Itu dia penampilan dari monyet kita. Wow. Wow. Tererere. Sang Lemen. Wow. Wow. Woi, cak ini. Sang Lemen. Cak itu. Pecah superhero. Superhero. Sapi, men. Iya. Sapi, men. Sang Lemen ini. Sang Lemen. Iya. Iya. Ya. Daripada kamu melawan aku, lemak aku menyanyi be daripada kamu ning. Iya. Mohak, Kak. Oh, motong apa deh? Iya. Dak crop top apa? Iya, crop top baju kan, oh. Oh, iya. Apa? Nyanyi tu. Hei. Ha, ha. Hei. Stres kerap melanda manusia. Tak peduli miskin atau kaya. Banyak yang stres. Stres. Selagi tengah mewabah. Tak peduli tua muda. Banyak yang stres. Eh, enjak mik, enjak mik ni. Kau ini. Kau ni disuruh joget ngapo kemasukan itu? Ngeri aku. Keluar kau dah baru, Kak. Iya. Apa, siapa nama kau ni? Ya, make mik, make mik. Aza. Aza. Pendek ye? Iya. Tinggi. Iya. Bukan kata dia ngapo, joget apa itu? Iya, yang main ini, main ini tadi, iya, apa dia tu? Aku bukan apa, hembusan dari kelek kau tu. Pas dia tadi. Eh, adik dari sekolah mana? Iya. Dari SMK 6. Oh. Ini salah satu sekolah yang ado tempat wahana wisata. Ngapo jadi itu? Ado tempat penampungan banyu di situ. Ya, sebelahnya kan? Iya, iya. Oh, baru tahu aku. Iya. Kalau lewat kan banyak tempat wahana. Ado, ado. Iya. Di dekat rumah aku juga ado. Kapan hujan tapi. Eh, dah, memang kau kan tinggal di got. Iya. Dak ngapo kau tu ya? Iya. Pasti adik ini pintar deh. Ha. Ngapo jadi itu? Karena sudah menggoda hatiku. Aku dak Masuk terus saya. Mek, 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 jangan sebati, Mek. Biarlah, Mek, nak besak budak. Mamaknya. Kau, ya. Sudah kuomongke. Ya. Waleh. Janganlah kau melawan aku. Kalau kau melawan kau, kau pasti stres. Oh. Iya. Kau mundurlah. Kau tu dak berhak jadi RT. Aku selalu ingat kepadamu, teman. Ih. Mengapa kau meninggalkanku? Ih. Setiap wajahmu kuingat, aku akan merasa sedih. Ih. Oh. Oh my God. Ah. Ani. Siapa Ani tu? Mak dio. Susiani nama mak dio. Iya. Jadi, kalau kau melawan aku, siapa pun, wongnyo bakal stres. Ya. Anu, kan, bukan itu beda. Beda ke stres sama ini ya. Beda kata lagi di sini. Lemaklah, kau mundur. Stres main lah, stres main lah, stres. Uwong gila. Seharusnya di naskah kau. Eh, seharusnya di naskah kau. Aku dak pulo baca. Coba perhati, perhatike cak mano cari wong gila. Kau jangan galak aku. Coba dulu. Yo, yo. Nah. Oh, wong gila. Sudah, mundurlah, Bay. Mundurlah, mundur, mundur. Sudahlah, Bawo. Daripada kau jadi calon ketua RT, lemak kau mundur. Lawan kau tuak Gerot, wong paling kayo di dunia ini. Payo. Duit aku sekoper. Eh. Mundur di sana, ayo. Duit aku sekoper. Nah. 1 M, 2 XL, 3 XL, triple XL. Ya. Semuanya 250. Cek di keranjang bawah. Mending kau mundur, Pak Wo. Mundur, nah. Iya. Mundur nian maksud aku, bukan mundur. Awas, nyebur sungai, nyebur sungai. Ayo. Inilah tanda-tanda stres. Ya. Saudara-saudara, kalau Anda melihat orang yang senyum-senyum sendiri, ketawa-tawa sendiri, itu tandanya stres. Nah, ini contohnya nih. Sudah termasuk kalian ini ya. Senyum-senyum sendiri, ketawa-tawa sendiri. Bang Gerot, sepertinya dia memang jadi stres. Sudah menjadi kayaknya. Sudah jadi ya? Ya. Begitulah saya datang ke sini. Saya berniat untuk membuat semuanya stres. Musik! Musik! Aku cak lah ni mau ke mana gitu ni. Mano? Bik, Bik, jangan lambat-lambat, Bik. Kenceng-kenceng, Bik. Lah ngebut. Ngapo ado Ninja Hattori ni? Oh, Zailika. Wah. Aku Aziza. Dari jauh-jauh kita ketemu di sini. Iya. Kakanda. Aku apa-apa, Adinda. Dak sesuai dengan sendal, eh. Aku ni Aziza kau ni, penyanyi Arab. Wah, cubo. Agak maklum bae kamu yo mencak wong gilo ni kendak aku tu kan? Iyo. Aziza nyol pempek, nah. Iyo. Ngapo pulo kau mak ini, Mak Nyenyes? Ya, aku ni apa, mengikut euforia. Euforia. Iya. Apo umur berarti kamu? Iya. Iyo. Jadi, mak ini, ini salah satu kandidat Tidak, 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 ketua tidak, RT. Tidak, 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 tidak. Aku belum selesai ngomong. Ini keras ini. Aku cak wong gilo, eh. Nah, men tau. Wong gilo, wong lolo. Ya. Tiara minta adik SMK nyanyi. Eh, jangan dibaco. Iyo, mau baconyo. Iyo. Sekarang kito ini, apa, sebelum kamu bercekcok-cekcok ria lagi. Apa, Bu? Ibu mau nyanyi? Ibu mau nyanyi ya? Oh, ibunya mau nyanyi. Ibu nak nyanyi apa nak nyawer, Bu? Apa nak nambok dia, Bu? Bele lah, Bu. Men aku nyawer bae, Bu. Iya, wong kayo. Ya. Ya, kami persilakan dulu, mano? Anak-anak yang nak nyumbang ke suaranyo beserta harto bak-baknyo. Iya. Nah. Menyumbangkan suara emas. Siapo namo? Namo aku Tasya Felicia. Tasya? Felicia. Alah, kesaro pulo namo, Dek, dah, iya. Iya. Ini? Nama saya Zubaidah Hanum. Nah, Zubaidah. Aku tadi Zubaidah. Kembaran kito. Kembar kami. Nak nyanyi apo, Zubaidah? Iya. Laskar Pelangi. Laskar Pelangi. Anda lagu apa? Laskar Pelangi. Ayo. Ayo, oh, duet, duet, duet. Zubaidah digoyang. Digoyang. Hajar. Hajar. Laskar Pelangi, Laskar Pelangi. Mimpi adalah kunci untuk kita menaklukkan dunia. Berlarilah tanpa lelah sampai engkau meraihnya. Laskar Pelangi takkan terikat waktu. Bebaskan mimpimu di angkasa, warnai bintang di jiwa. Semuanya! Menarilah dan terus tertawa, walau dunia Tapi kuda. Tapi kuda. Habis, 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 habis. Coba, coba, sini dulu, sini, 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 sini. Sini dulu. Sini. Sini, sini, sini. Sini, sini, sini. Oh, ini saya berikan bantuan. Alhamdulillah, pemirsa, kita sudah menemui tiga, ini apa nyebutnya, yang harus dilestarikan, ya? Iya. Ini perkenalkan, kami dari Tiga Segen, Segendutan. Saya akan memberikan bantuan kepada ketiganya. Oh iya, bantuan apa? Apa ini bantuannya kamu ini baco. Ya. 1M, dak mau, dak muat. Dak muat. Ya. 2L, dak muat. 3L, 3XL, dak muat. Oh, pakai spanduk. Dah, duduk. Dak muat gale, ya. Ya. Begawe lagi saya. Ya. Iya. Saro nyari duit ini. Ya. Iyo. Jadi wong gilo dulu kami ni mangko dibayar, ya. Aku idak bantuan ini. Jadi, nah ini. Ya. Untuk Pak Wo, sudah ku singkirke, dia lah stres. Lantak dia tu. Oh, kamu Dia ni ngabis duitnyo. Tenang be, Pak Wo sudah dak bisa lagi dio jadi. Dak boleh kamu ni. Dio sudah kito get out. Tinggal Mak Jum, eh. Tante Jum. Oh. Tenang, Pak Wo. Aku di belakangmu, Naruto. Kau ke belakang aku. Oh, belakang kau saja. Oh, iya, aku main dia, eh. Kalau pakai baju Jepang, main sama bela diri ni, menarik ni. Hu, hu, ui. Ui. Wah. Nyari balak, aku ni pendekar, Kak. Bukan main ini, main ini, Kak. Nak marah. Tapi kau tu cocok kan jadi Pak Ogah. Kaget, seingat aku acara sebelah. Lanjut. Ih, dak kado aku main ini, main ini, Mas. Ulang, Kak. Ulang, ulang, masuk, ulang, ulang. Musik. Teng, tereng, teng, teng. Nyari balak kakak ini, ya. Sabar. Sabar, sabar. Mencak suara kentut dari. Ulang, ulang, ulang. Masih yang benar, masih yang benar, masih yang benar. Musik yang benar, Kak. Ayo. Tegap, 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 tegap. Iya. Siap. Dak nyingok sabuk aku nah. Sabuk coklat, apa sabuk coklat? Dia biasa pink kan? Iya. Siap. Heh. Hari he, he, se. Kak, ku gocok. Jangan, jangan. Katek lagi agak ngiring kita musik. Lah lamo aku dak ngoco wong ni lah. Sudahlah. Kau ngoco wong paling seleo. Ngapo kau pakai encak itu, Pak Wo? Dak pacak. Aku pacak. Lupo naskah. Nah. Sudah, main ni. Kareno kito ni cuman main-main bae, nyalon-nyalon ni. Kito jugo nyaranke, ini kan sebentar lagi nak damai-damai, nak pilkada, nak apo, nak pemilihan, kito harus damai. Bukan, katek guno aku pakai baju. Jadi, nah, perlu kamu ketahui bahwasanyo ini kan nak pilkada dak, eh? Iya, iya. Nah, pemilihan pokoknyo kepala daerah dak, eh? Iya. Nah, perbedaan. Kagek, eh. Jadi kito ni nak damai. Tahu dak Sumatera Selatan ini terkenal dengan toleransinyo. Wow. Zero, zero konflik. Zero konflik. Dan juga sangat bertoleransi. Jadi kito harus saling toleransi. Wow. Apan misalnyo kau nyalon, nyalon, jangan muat dio gilo. Iya. Iyo. Nah, jadi ini ado, apo dio namonyo ni? Kapan ni? Pantun. Oi, pantun. Ke Kertapati beli iwak tenggiri. Iya. Bagus. Dimasak dengan kayu jati. Iya. Bagus. Demi persatuan NKRI, pilkada damai kita junjung tinggi. Setuju.